might be asking yourself, what in the world is speed dating? No tiene nada que ver con el programa First Date ni con buscar pareja. Speed dating, a concept first practiced in the United States, utilizes brief personal exchanges to foster connection and conversation. Este formato consistirá en poner en contacto diferentes idiomas y culturas dentro de la comunidad universitaria. Hola. ¿Qué tal? Bien, bien. Oye, ¿quieren venir a speed dating conmigo? Claro. Sí, Claro. Vamos. But how exactly does this speed dating event work? Ahora les mostraremos. Pero cuéntanos más. Bueno, pues cada persona va a tener una etiqueta con el nombre, el país de origen y los idiomas que habla. Each person will sit across the table from someone else. For 5 minutes, you're encouraged to talk in whatever language you both agree on. And when you hear the sound of the bell, the people in the chairs marked with pink will move to the table on their right. Oh, pero ¿y qué haces cuando no sabes de qué hablar? Pues habrá un papel encima de las mesas que te digan varios temas de conversación por si no sabéis de qué hablar. But you don't have to use them, only if you want. Do you want to see how it works? Yes, please. Vamos. Hola, bienvenidos. ¿Qué tienes? Welcome. Buenas tardes. Hello. Hello, My name is Daniel. my name is Marta. What language would you like to speak in? Hi, my name is Isa. What's your name? Hola, mi nombre es Sander. Hey, how's it going? I'm Simon. I'm from the U.S. Where are you from? I'm from Canary Islands, La Palma. I just got here. Can you tell me something about the island? Well, what do you want to know? I'm feeling kind of hungry. What's your favorite thing to eat around here? Have you been in a Western chip already? It's a type of restaurant to eat typical Canary Island. Bueno chicos, se acabó el tiempo. Todos los que tengáis pegatina rosa en la silla, cambiad de sitio, por favor. Un placer. We hope that you will join us on February 24th at 5:30 p.m. to meet people from all different countries and backgrounds. Únanse con nosotros para practicar idiomas, compartir cultura y conocer a toda la gente universitaria. See you later! I'm Isa. I speak English. Hola Isa, ¿cómo te llamas? Hola Oscar, ¿cómo te llamas? Justache. Yes. Justache. Eso significa que te gusta. Que si me gustas. No. Kill it, brother. We hope that you will join us on February 24th at 5:30 p.m. to meet people from all different countries and backgrounds. Únanse con nosotros para practicar la cultura, conocer a la gente universitaria. Espera. Únanse con nosotros para practicar idiomas, compartir cultura y conocer a toda la gente universitaria. See you later. Bueno, pues les explico. Cada persona va a tener una etiqueta en donde este formato es muy flip. Hey, hola. Hola, hola. Amigos. Oye, ¿queréis ir al speed dating conmigo? Sí, claro. Claro. Ahora les mostraremos. Hola. Bien, ¿y vosotros? Bien, bien. Oye, ¿quieren venir al speed dating conmigo? Sí, claro. Ah, bueno. Vámonos. But how exactly does this speed dating event work? Me tocaba.